E qui a Cantiamo Napoli in queste nuove puntate non puoi mancare tu, Tony Marciano. Ciao, Ciao. Vanessa, ma è bello sto nome, cioè, perché poi è diventato popolare. Che poi ogni tanto vado a guardare. Le vecchie puntate di Brava, perché c'è la bambina, c'è una bambina che si chiama Teresa, che è la figlia della mia, cioè, la mia fidanzata, Sì. che lei è malata per le mie canzoni e va sempre, cioè, tu esci E là. guarda Cantiamo Napoli. E guarda tu ti Cantiamo rivedi Napoli. le tue Brava. Sì, interviste, sì, ti rivedi le tue canzoni. Esci tu, cioè, con questo nome. Vanessa, comunque, buongiorno a tutti quelli che ci stanno guardando in questo momento. Sono contento di stare per l'ennesima volta a questo Qui a programma. Cantiamo Napoli è iniziata una nuova stagione qui a Cantiamo Questo Napoli. programma, sì, per questo programma che è, cioè, è seguitissimo. Ne approfitto per salutare Alfonso Criscuolo e suo figlio Enzo. Mandiamo un bacione forte. E a tutta l'equipe di Cantiamo Napoli, che è un programma, te l'ho detto, un programma stupendo. Allora, che cosa ci fai ascoltare? Presento due canzoni. Sì. Che fanno parte di questo mio nuovo CD che si intitola Ragazzo del Sud, che vorrei dire a tutti loro, compratelo perché ci sono 11 poesie. È È vero, stupendo io questo ho CD. già sentito una canzone, una bellissima melodia. Forse hai sentito fermarsi un che mano, spaccasse a pezzi sto cielo. Io sono sicuro che non c'è sta un'altra persona più bella e importante per me, fermarsi un che mano. No, adesso canto, sempre da questo CD, canto una canzone che è molto bella, che è stata scritta da Gianni Luna e si chiama Tieni a me. Che è proprio una melodia proprio bellissima proprio. E poi canto ancora un'altra canzone che è di Tony Colombo, Renna, Riera, cioè non riesco mai a dire, Riera e Turco. E si chiama Si ormai è fornuto. Si ormai è fornuto. Si ormai è fornuto. Metti dell'animo in bacio. Sì, si ormai è fornuto, dimmi che stiamo a fa. Non ci sta niente, capo, dimmi ci va a conciare. E si parla a me solo per ci appiccicare. Una volta ancora. Sei uno Poi spettacolo. se l'ascoltano Sei uno dal spettacolo. video, grazie. Sei uno spettacolo, Grazie. veramente. Grazie. Niente, mandiamo un bacio a tutte le persone che ci stanno seguendo. In questo perché momento noi siamo quelli di Cantiamo Napoli. Cantiamo Napoli. Sì. Ciao Vanessa. Forse non è più tanto normale stare insieme e farci solo male. Siamo diventati quasi niente. È una guerra chi è più indifferente. Sarà che non mi sai più accarezzare, sarà che non riesco più a t'amare. Sento freddo in tuo letto, non nemmeno una coperta, che sto cuore può scarfare. Se ormai è fornuto, dimmi che restiamo a fa. Non c'è sta niente che potremmo più acconciare. E si parla a me solo per ci appiccicare. Una volta ancora. Se ormai è fornuto, tu cancelli tutte me. Scordo tuo numero e non ti faccio vedere. E se succede che ti manca e puoi chiamare, ti prego non lo fa. Oramai si è persa la ragione, non ha senso che restiamo insieme. Ricomincio tutta un'altra vita, ma stavolta non sarà in salita. Ti guarderò dai vetri di un addio, regala a qualcun altro il posto mio. Non mi sento più da solo, oramai ho colmato il vuoto, sono tornato a respirare. E ormai è fornuto, dimmi che restiamo a fa. Non c'è sta niente da potermi più acconciare. E si parla a me solo per ci appiccicare. Una volta ancora. Se ormai è fornuto, tu cancelli tutte me. Sguardo tuo numero e non ti fa più vedere. che ti manca e vuoi chiamare, ti prego non lo fare. Se ormai è venuto tu cancello tutte